Bueno, pues ya salimos de la pesca aquí. Siempre pues salieron varios jureles. Y aquí pues nos encontramos con el capitán Chapu, el Chapulín, más conocido por el Chapulín. Está haciendo fileteando ya los jurelitos. Aquí está toda la banda que fuimos a pescar en 2 lanchas. Un capitán fue Chapu y el otro fue el Tiki. Y la verdad, muy bonita experiencia. Muy bonita experiencia. Jalaron bien duro los jurelones. Jureles grandes en esta embarcación. Y muy padre, la verdad. Muy bonita experiencia. Saludos.